byenveni dan topik konversasyon. Ozordi dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir pli boner, nou pou koz lo bann maladi kardyovaskiler. Presizeman nou tous en pti pe leker, parey mon ti'n dir, leker, latak leker, heart failure, i serye sa. Nou pou tous osi tansyon, sirtou bann dimoun ki ganny bann tansyon for. Nou pou koz dyabet, e ler nou tous sa bann keksoz koumsa, otomatikman nou pou bezwen koz en pti pe lo lobesite avek tou bann keksoz ki vin apre. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Dokter Pascal Beauvais, bonzour. Bonzour Marie-Claude. Konman sa va? Tre byen, tre byen, mersi. Bon, byen, mersi. E mon fer ou mazinen ki dokter, li, i en konsiltan pour bann maladi non transmisib oubyen bann maladi kardyovaskiler dan Minister Lasante. Ozordi nou tous en topik ki dimoun i kontan koz lo la, sirtou malad leker, dyabet e osi lobesite. Lekel ki nou pran avan? Nou a konmans avek maladi kardyovaskiler li menm. Petet latak leker, si, I enn ki serye li, en? Nou, Wi. Petet i enportan pour dir sa bann maladi i annan en lyen avek bann fakter de risk, hypertension, diabetes, lapeze an tro, parey ou fek dir, savedir tou keksoz i vin ansanm. Ou pa kapab detas l'un san lot, akoz tou keksoz i annan en link, parey ou fek resorti. Me petet nou kapab koz en pti pe lo latak leker li menm. E tan dimoun i vini, dimoun enn ler i konfize avek en latak leker oubyen malad leker. Wi. Alor, latak leker i enn parmi bann maladi leker. I parmi bann. Maladi leker i kapab tou kalite, rimatis, tou lezot keksoz. I annan kantite keksoz ki kapab afekte ou leker. Selman sa ki pli frekan e osi sa ki petet pli grav, se sa ki nou apel latak leker. E latak leker, se ou laponp leker i pa kapab marse akoz son lavenn ki vin kot li, anfet son arter, en artery, sa lavenn ki anmenn disan dan leker, ki apel coronary artery, me sa lavenn ki vin dan leker i bloke. E sa i en prosesis ki pran 10, 20, 30 lane, trankilman, trankilman, ou pa santi nanryen, parey en tiyo PVC pe bouse, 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 ou pa vwar nanryen. Pa santi nanryen. Pa santi nanryen pandan tou sa letan, an zeneral, pa touzour, me an zeneral, pa santi nanryen, e toutakou, in fini bloke. E la, katastrof i arive, akoz ler i bloke, en bout leker, plizoumwen gran, i pou mor. Si ou le, mon kapab dir en limaz, se konmsi ou annan en transpor, i annan kat silindir, e en zour, sa bann kat silindir i pa pe marse. Alor, son lenplikasyon osi, se petet ler en silindir i pa marse, ou still kapab mars avek trwa. I kapab pous de, i pou ankor pli difisil, i kapab pous trwa. E la, i pa pou kapab mars ditou, pou mor deswit. Si tou le kat i an pann. Alor la, vreman, i annan problenm. Me sa letan, se pour sa ki nou pe met lanfaz lo prevansyon. Akoz ler sa problenm i arive, sa latak leker i la, pour bokou dimoun, i tro tar dan en serten fason. Akoz se, parey mon dir, se ou tiyo in fini bouse, en bout leker in fini mor. E sa pti bout ki'n fini mor, i pa pou reviv ankor. Ou bezwen viv avek sa ki reste. Savedir touzour pou annan mwens kapasite pour viv. Se pour sa i enportan pour, premyerman, fer tou keksoz pour anpes sa arive. Savedir kontrol tansyon, kontrol kolesterol, kontrol lapeze an tro, pa fime, etsetera. Kalori. Bann soz ki probableman nou ava koz taler. Sa pour prevansyon. Me ler keksoz i arive, pour sa latak leker i arive, en mesaz ki mon touzour kontan donn tou dimoun, se pour dir, ou devret konnen ki si ou annan sa latak leker, nou bezwen dir son senptom, ler i arive, i pa fer nanryen ziska zour i arive, e ler i arive, son douler souvandfwa, 90 poursan letan, i tre sever. I annan douler, ou pou koumsa, e pou an plis, annan souvan sa ki nou apel en iradyasyon, i pou fer mal dan lebra. E vreman tre, tre for. Vwala, egzakteman. E souvandfwa, latizann ki nou donnen sa letan, i morfin, akoz i vreman en gro, gro douler. Me sa mesaz pour dimoun pour konnen, se ki si zot annan sa pain ki tre for, sirtou si zot i deza annan kolesterol o, latansyon o, latak leker dan lafanmir, de trwa keksoz, si ou annan sa problenm, raport deswit kot casualty, akoz i annan latizann pour ed debloke ou larter. Selman sa latizann i marse selman si in donnen dan 2, 3 zer tan apre sa douler i konmanse. Savedir, ler ou raport kot casualty, pa konmans al dan klinik, esper 2 er tan, esper transpor, et cetera. Ou ariv finalman 4, 5 er pli tar. Al deswit. Natirelman, pa tou kou ki sa douler i latak leker, i kapab gastrit, i kapab en lot keksoz. Me ankor enn fwa, si sa douler i tre for, e sirtou si i vin avek en iradiasyon dan lebra, raport deswit, akoz latizann pour unblock larter i disponib, i available, me selman i pe mars selman pandan 2, 3 er tan, apre i pou tro tar, ou pa pou kapab fer nanryen. Ki fer sa latizann, dokter? I dissolve, i dissolve, akoz ou konnen sa blokaz, sa ki arive dan larter, premyerman, ou lavenn in fini diminye, diminye avek letan, e apre sa dernyen pti bout pour bouse, zeneralman, disan i fer en clot, i koagile, i bloke de kou. E sa blokaz, ou kapab unblock, sa disan ki'n bloke, ou kapab unblock pandan 2, 3 er tan avek sa prodwi ki dilye, si ou le, disan. Ki called streptokinase, apre i annan diferan lezot keksoz ki ou pou kapab fer, me ou kapab fer sa pandan en pti git letan. Ankor enn fwa, pandan sa 2, 3 er tan apre douler in konmanse. I efektif, dokter, selman? I efektif, a wi, tre efektif. Selman, i fodre fer li vitman. Problenm, pa telman sa latizann ki mars byen. Problenm, se ki dimoun in espere, zot reflesi 2 er tan dan lakour, zot retisan pour vin klinik, nou esper dernyen moman. Sorry? Akoz i annan sa retisan pour dimoun vin raporte deswit? Wi, akoz tou dimoun i annan en pti gastrit ki par ler i fer tre mal, tou dimoun i konnen ki takou i annan douler dan lestoma. Mon krwar tou dimoun in deza eksperimant sa plizyer fwa dan lane, pour en rezon ou en lot, sa ki nou apel souvandfwa gastrit, gastrik. Zot dir gastrik, wi. Vwala, alor ou pa kapab al lopital sak fwa ki ou annan en pti douler osi, otreman pour tou lazournen ou pas lopital. Me selman sa douler i tre for. I vreman tre for e souvan i annan sa iradiasyon. Me zot remarke pour dir sa douler i pa parey sa enn toulezour ki... Non, non, absoliman, absoliman. I for. Apre, nou bezwen osi rekonnet ki parmi bann dimoun ki annan dyabet, par ler i mwen for. Se pour sa osi bann dimoun dyabetik i devre ankor plis imazin sa keksoz. Sirtou ki bann dimoun dyabetik i annan plis sans. Obzervan. Vwala, egzakteman. Obzervan. Yeah. E lot ki nou touse ki bonpe dimoun isi Sesel, bonpe Seselwa, dokter, konmela pe gannyen ouswa ki deza annan, se tansyon. Wi. E tansyon tre for. Absoliman. Wi. Sa nou remarke, e la, i annan bann dimoun par lao en pti pe, me pli ba 40 an pe ganny tansyon for la. Wi, wi. Kwa ki pe koz sa, dokter? Dimoun pli zenn osi, i kapab konmans 15 an, i annan marmay ki annan tansyon o, savedir i konmans byen boner. E pli ou avans dan laz, parey dimoun 40, 50 an, i annan apepre 30, 40 poursan ki annan tansyon o, e dimoun 50 an, 60 an an montan, omwen lamwatye dimoun i annan tansyon ki tro o. E tansyon ki tro o, ankor enn fwa, parey ou fek dir, i kapab dir fakter de risk pli enportan pour latak leker e pour latak laservel, pour le de. E apre osi pour ronnyon. So, i vreman en koz prensipal lanmor e maladi an zeneral, dan tou pei, e Sesel, i annan kantite, me dan tou pei, it's the same, really. E son koz i multifactorial, parey nou dir. I pa touzour fasil pour trouv en lakoz tre presi, me i annan diferan fakter ki ede. Lobezite, en premye keksoz, ki fer, ki rann travay leker en pe pli konplike, i annan plis rezistans, leker i bezwen travay pli for, bezwen pous disan pli for, savedir son tansyon i bezwen pli for. Epi ladyet an zeneral, manze, an partikilye disel. Disel ki tro o, i tant pour ogmant tansyon. Apre, lalkol an ekse osi. Pa forseman lalkol pti git, me lalkol an ekse. An ekse bokou, konmsi. An ekse bokou, la, i osi en fakter de risk enportan. Apre osi laktivite fizik. Dimoun ki fer laktivite fizik regilyerman, parey bann sportif ki fer laktivite fizik toulezour, i byen rar ki zot annan tansyon o. Me ankor enn fwa, i multifactorial. Alor, savedir osi, parey nou dir pour latak leker, i annan de keksoz ki ou kapab fer. Ou kapab esey anpes ganny sa tansyon o, pa manz tro disel, laktivite fizik regilye, pa tro bwar lalkol, manz en ladyet varye, esey pa vin tro, lapeze tro gro. Kontrol lapeze, kontrole. Vwala, sa se pour prevansyon, pour esey kontrol li an avan avek konportman, avek behaviors. E apre, ler ou'n fini gannyen sa tansyon ki tro, ou bezwen still sa mezir ki nou'n dir, ki pou anpes li vin ankor pli grav, me la ou bezwen latizann. E latizann, bezwen dir, i tre efikas. E isi Sesel, nou annan tou latizann depi lontan. I annan kat, senk kategori latizann. Tou sa latizann i disponib. Savedir, problenm i pa akoz latizann i pa la. I annan latizann. I annan latizann. Kantite pei kot ou pa pou trouv latizann oubyen i pou tro ser. Isi, i la, i free. I gratwit. Vwala, savedir sa i pa en problenm, e en sitiasyon ekstraordiner. Napa bokou pei ki fer sa. Me apre, ou bezwen still pran sa latizann. Kantmenm i gratwit, kantmenm i la, kantmenm i marse, ou bezwen pran li toulezour. E en problenm ki souvandfwa i arive, se ki dimoun, zot ezite, zot dir, akoz tansyon i pa fer senptom. Laplipar ditan, i pa fer okenn keksoz. Dimoun i dir par ler, i fer latet fer mal, me se pa vre. Tansyon li menm, i pa fer latet fer mal plis ki nenport lezot keksoz. Savedir, tansyon zeneralman i pa fer okenn senptom, ziska letan ki ou ganny latak leker ou latak laservel. Savedir, 10, 20, 30 an, i pa pou fer okenn senptom ou kaziman pa okenn senptom. Savedir ou bezwen pran latizann pour keksoz ki ou pa santi. E sa se le problenm. Akoz si ou annan en problenm, si ou kas lazanm, ou pa bezwen al kot dokter pour pran latizann. Ou a pran sa latizann deswit, akoz ou konnen akoz ou pran sa latizann pour ladouler, akoz i fer mal. Pour tansyon, i pa fer nanryen. Savedir dimoun i dir, OK, bon, i pa grav, ou a espere, ou a get lannen prosenn, apre petet ou pran pandan en semenn, apre ou dir ou pa vwar diferans, akoz ou napa senptom. Zot dir, o, mon'n pran latizann, me mon pa santi okenn diferans, so mon arete. Ou apre dimoun i dir, mon'n pran pti labyer yer, mon pa'n pran li akoz mon... Tou sa i pa en bon rezon, me selman ou konpran akoz dimoun i pa fer li. Me selman i fodre pran latizann regilyerman, savedir pandan plizyer lannen. I mars tre byen, i tre efikas. Osi, dokter, pran latizann, ou pa kapab arete pran. Ankor enn fwa, tou dimoun pa pou ganny latak leker. I annan dimoun ki annan tansyon o pandan letan ki pa pou ganny latak leker osi. I annan ki pou gannyen, i annan ki pa pou gannyen. So, you never know kwa ki pou arive. Me sa ki nou konnen, se ki si ou tansyon o, ou risk pour ganny sa i bokou pli o, 4, 5, 10 fwa pli o. E ler ou'n fini pran latizann, sa risk 10 fwa pli o, i pou retournen preski lo parey lezot dimoun. So, i tre efikas. Me si ou le, keksoz ki ou bezwen imazinen, akoz, ankor enn fwa, ou pa santi sa douler, ou pa santi son benefis. You playing with risk in some way. E ou pa ni menm sir si ou pran li ou pa pou gannyen, akoz ou still osi kapab arive, me selman ou risk in diminye an kantite. Se pour sa i fer keksoz en pe konplike pour dimoun ki bezwen factor tou sa lenformasyon pour dir vre i byen pour pran li. En pe parey vaksen, par egzanp, ou pa vwar son efe imedya, me lo long run, ou sans i pou pli ba. I pa oule dir ki ou pa pou gannyen osi, kantmenm ou pran en vaksen, me ou risk i pou pli ba. Savedir ou bezwen imazin sa dan ou latet e konpare avek en douler pour lazanm fer mal, lazanm kase, i pli konplike, akoz ou bezwen reflesi, fer ou limazinasyon, akoz mon pran li, akoz mon pa pran li. Me de nouvo, nou advise touzour pour pran li regilyerman, parey pour dyabet, parey pour lagres dan disan, tou sa keksoz ou bezwen pran li pandan plizyer lannen. E i pa fer okenn diferans si ou'n bwar en pti lalkol yer, si ou strese, si ou fatige, pa fatige, si ou'n manz tro, tro pe, whatever, still pran li regilyerman. Apre, de lot kote, bann dimoun ki ganny tansyon for, konmela nou vwar, i style, i model, kot lakour, dokter, zot tant pour aste zot masin tansyon mentnan. Zot servi li kot lakour olye desann klinik. Mon tre kontan ou raise this point. Akoz i en pwen tre, tre enportan pour pasyan. E mwan, personnelman, mon touzour advise tou pasyan avek tansyon ki tro o pour annan en masin tansyon dan lakour. Dan lakour. E zot pa bezwen aste pour li menm, en masin pour tou lafanmir, ou kot neighbors, whatever, i ase, pa bezwen ki tou dimoun i bezwen annan sa masin. Me selman larezon pour lakel sa masin i enportan, se ki tansyon o, ler ou mezir ou tansyon dan lakour ou kot dokter, i pa parey. I annan anviron 20% dimoun ki ler zot al kot dokter, tansyon i o, e dokter pou dir ou, ou tansyon i tro o, e ler zot sorti, tansyon i normal. E sa bann dimoun pa devret pran neseserman latizann, akoz Lavi i pa kot dokter, lavi i kot lakour, i dan travay. E dan sa bann kondisyon, tansyon in bese. E par ler i normal menm. Se pour sa mon pli kontan get tansyon ki en dimoun in ekri lo en fey papye dan lakour. E touzour mon dir dimoun, pran en fey papye, met de trwa kolonn, met zour, dat, er. E ou dir, ozordi, 22 Novanm, 7h10, tansyon 163 lo 92. Voilà. E ou ekri 10, 15, 20 valer en zour. Pa bezwen fer li toulezour, me ou fer li enn fwa par semenn, enn fwa par mwa, whatever. Me ou annan plizyer mezir, pa selman enn. Ou annan tou lazournen. Ou konmans bomaten, 10h, midi, 3h lapremidi, 6h aswar. Kapab fer li osi lanwit. Sa osi enportan, lanwit. Si ou leve pour al dan twalet, ou pran ankor ou tansyon. Zis fodre ou konnen, fodre ou asize avan pran ou tansyon, fodre pa ou tay zis avan, ou konman parey nou, nou asize trankil, 5 minit. Enstal ou byen, enstal ou byen, trankil. Fer ou masin marse, i otomatik. Sa dimoun ki'n zanmen met li, mon kapab dir zot, i tre fasil. E si ou pa konnen, ou al enn fwa kot en nurse dan klinik ou dokter, zis demann zot ki mannyer keksoz i marse. Me i very easy to use. So, enn fwa ki ou abitye, en pasyan ki annan tansyon, i kapab kontrole konbyen, kote i ete egzakteman. E pran en mezir zis, pa met arondi, si 172, i 172, i pa 170. Ekri parey. Egzakteman sa ki'n ekri. E la ou pou konnen, apre la ou pou gete tou bann valer. Akoz i kapab arive en valer i o, akoz ou'n fek ganny en move nouvel ou whatever reason, i kapab, tansyon i bouze tou lazournen, i bouze. E i fodre gete son mwayenn. Pa gete zis en valer ki ti tro o. Bezwen pran son average. E ler son average i tro o, sa vedir ou bezwen pran plis latizann. Son average i plizoumwen oke, sa vedir latizann ki ou annan, ou si ou napa latizann, sa vedir i oke. Ou si ou annan latizann, sa vedir i byen kontrole. So vreman, mon touzour advise tou dimoun pour mezir zot tansyon dan lakour. E lo en fey, parey nou'n dir, pran en fey, gard li avek ou, ler ou al kot klinik, ou pran en pti fey, kot i annan diferan valer dan 6, 12 dernyen mwa, koumsa ou kapab gete si keksoz i monte, si keksoz i desann, e pour dokter, i pou bokou pli fasil pour donn ou latizann ki zis, ki apropriye pour ou. Apre osi, kekfwa si tansyon, ou pe al kot klinik, ou pe konmans met sa presyon, mon pe al klinik, ler mon al klinik, i annan dimoun, mon bezwen espere, tansyon i konmans monte la, en. I pa parey sa mezir ki ou ti pran, ki'n rikorde dan lakour avek klinik, otomatikman. Se pour sa nou apel sa white coat effect. Efe lablouz blan, setadir ler ou al kot dokter, tansyon i monte. Me pa tou dimoun, i annan dimoun ki pa sanz nanryen. Parey mon'n dir, anviron 20, 30% dimoun, zot tansyon dan klinik i tro o. I pa akoz i vreman tro o, akoz lafreyer, parey ou fek dir. Se pour sa, ankor enn fwa, vin touzour avek en tansyon ki ou'n pran dan lakour, ou sa ki nou apel home blood pressure monitoring. Ou mezir li ou menm. Ou osi dan klinik, nou pli kontan zeneral ler nurse ou en lot dimoun i pran tansyon plito ki dokter li menm pran tansyon dan ler nou koz koumsa. Me in fini pran dan waiting room, whatever, trankilman, ler en dimoun i asize. Dokter, annou pran bann text ki tonbe. Suzy in text nou bomaten, bonzour Suzy, i dir nou bonzour. I dir Carol, enn ler mon santi palpitasyon ek mon leker, eski i en siny pour malad leker? Say it again, so I dir bonzour, enn ler mon santi palpitasyon ek mon leker, i pe demande eski si i en siny pour malad leker? Non, palpitasyon i keksoz ki tou dimoun i gannyen par ler. Mon krwar tou dimoun in deza eksperimante en pti palpitasyon par ler pour diferan rezon. This being said, si sa keksoz tou lazournen i retournen, legzamen pour fer dan sa ka, i pou fer en ECG, elektrokardyogram, ou konnen sa, ki zot dir ankor, lapyev la, sa pti egzamen ki ou met, sa pti soz ki ou met lo toraks, ki ava montre son exact rhythm, ki ou trouv li lo en fey papye. Mon krwar tou klinik i annan ECG, tou dokter i annan en masin ECG. E si posib, ler ou annan sa keksoz, pa fer zis 30 segonn, me fer li petet 2, 3 minit, e fer li trankilman pandan 2, 3 minit pour zis gete si vreman i regilye ou pa regilye. Ou kapab osi ekout avek stetoskop, me selman ECG i pou donn en pli bon repons. Akoz i annan de trwa ka kot i pa normal, e i annan latizann osi pour sa. Me an zeneral, 95 poursan letan, is nothing very substantial. Apre, i osi normal ki par ler i annan en iregilarite. Sa osi bezwen dir. Sa ki nou apel extrasystole. I en batman leker an plis. Konmsi lo masin avan, konmsi en moter, en piston pa mars letan i devret. Zis en fwa koumsa, apre i mars byen. E sa osi, napa bezwen latizann, an zeneral, pour sa bann tan. Pa bezwen ganny alerte, sa ve dir sa? Non, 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 pa ditou. Sipoze dokter in reponn ou kestyon, nou pran en lot dokter. I dir, bonzour, mon annan tansyon o e osi mon annan kolesterol, mon lo medikaman pour toulede. Me still, mon santi mon lebra gos i angourdi par ler. Eski leker sa? Non, mon pa krwar. Ni okenn sa latizann i fer sa bann soz. Apre, lebra angourdi, i kapab diferan keksoz. I annan, ou konnen, nerves ki al dan lebra. E i kapab en pti pe prese avek diferan lezo ki obor lomoplat. I annan diferan keksoz, oubyen, ou menm isi dan ledo, i kapab diferan keksoz. Apre, i depan osi ki pozisyon, petet in dormi lo son lebra lanwit, ki fer en, ki pres son nerves, i annan diferan keksoz. Me an zeneral, i pa keksoz ki grav. An zeneral, de nouvo, pa kapab dir tou keksoz lo, ou pa'n vwar en dimoun. Me an zeneral, sa angourdisman pa sipoze keksoz ki grav, dan angourdisman dan lebra. Selman an menm tan, ou ki'n text nou, parey dokter in dir, an zeneral i pa grav, me selman sa i kontinyen obzerve, si i persiste, raporte. Bien sûr. Pa tro tarde, en. Si tro, i persiste, raport casualty, dokter, nek laklinik. Non, sa nenport ki dokter pou handle sa. An tou ka, dan en premye letan, al gete ki annan, si tou keksoz i normal, si le pou i normal, si sansasyon, ler ou tous lebra i normal, si tou keksoz la i normal, an zeneral, sa i devret sifizan pour wait a bit more. E li dan sa text, dokter, i nonm kolesterol, zisteman, pli boner mon'n dir, i annan good cholesterol avek bad cholesterol, dokter. Nou koz en kou lo la. Alor wi, ler ou mezir kolesterol dan lesan, ou mezir diferan keksoz. Ou kapab mezir en kantite keksoz, in fact, me selman nou mezir souvan trwa keksoz. Sa ve dir sa ki nou dir move kolesterol, ki apel LDL, low density lipoprotein, pe enport son non. Me i annan en ki move kolesterol, en ki good cholesterol, ki generally called HDL, high density lipoprotein cholesterol, e souvan nou mezir son kolesterol total. Sa ve dir ki konpran move avek bon kolesterol. E zeneralman nou mezir osi triglyceride, ki pa kolesterol, en lot keksoz, me ki also en lagres dan disan, ki osi annan son lenportans. E in fact, the only thing that is really important, se sa swadizan move kolesterol. Akoz pli sa move kolesterol i o, pli ou risk latak leker. Se sa ki fer sa bouse ki nou'n dir dan larter, i amenn, si vous voulez, en pe konm dan en tube, i azout sa pti lapo a lenteryer ki fer li de pli an pli bous lavenn. So cholesterol is really the main reason pour bous lavenn. E sirtou sa move kolesterol. Now, sa ki nou apel bon kolesterol, en pe konplike pour eksplike, me si ou le kolesterol, nou bezwen kolesterol. Kolesterol i enportan pour lavi, nou bezwen kolesterol pour tou keksoz dan lekor. Pa devret annan tro, me nou bezwen kolesterol. Sa ve dir kolesterol i bouze, i ale dan lekor e i retournen. I annan keksoz ki amenn sa kolesterol, son sirkilasyon pour elimin li. E sa bann kamyon ki amenn kolesterol deor dan ronyon, apre, i apel HDL. Sa ve dir pli i annan, si ou le, kamyon desarz pour tir sa bann kolesterol an tro, pli i bon. Se pour sa, pli ou HDL cholesterol is high, pli i byen. Akoz i kapab retire. Akoz i retire, sa ve dir ou retire, i mars byen. Me selman, ou kapab, sa ki retire i byen e ou move kolesterol i still high. E se pour sa, ler ou mezir kolesterol, nou enterese avek LDL, me an zeneral, mezir kolesterol tousel, kolesterol total, ki nou apel li, si i tro o, isi nou itiliz milimol per liter, son valer normal i anviron 5 milimol per liter, 6 en pe o, 7, 8 i definitivman bokou tro o, e ou devret pran latizann. E latizann i mars tre, tre byen. I annan isi, e la osi sa tizann i disponib, minister, i gratwi, i call statin, atorvastatin isi Sesel, i annan diferan statin, tou statin i mars menm zafer. Savedir pa enportan ou pran enn ou pran lot, an zeneral i pa en main issue. Nenport ki statin pou efikas, me de nouvo, ou bezwen pran li regilyerman. Akoz osi, high cholesterol pa pe fer okenn senptom. Ou pa pou santi nanryen. I o, i ba, ou pa santi okenn diferans. Selman ler i o, i en very important risk factor pour latak leker. Si risk factor la i tro o. E tousala, dokter, you know, sa ki enportan, sa ki bon avek se ki i annan latizann pour trete. Wi, absoliman. E i mars tre byen. Sa latizann i tre, tre efikas. I egzis depi lontan, depi 20, 30 lannen, is very effective to reduce heart attack. E osi, ler dimoun in fini gannyen, repran li apre. Akoz ler ou'n gannyen, i still kapab retourn en dezyenm fwa. Wi. E la ankor plis en rezon pour pran sa bann latizann. E lot osi, letan nou, i otour li, i en sirk, en serk, la ou gete malad leker, nou koz tansyon, nou koz dyabet, e nou koz osi lo family history. Si annan family history ki'n deza annan sa bann maladi avan, prezan nou pe enkyet, eski i vedir ki nou osi, nou a risk maladi kardyovaskiler, si nou family history? Definitivman, i annan family history, i annan, an partikilye nou pe koz lo kolesterol, e Sesel i annan sa maladi ki nou apel familial hypercholesterolemia, ki kolesterol i tre o dan lafanmir. Sa is a genetic disease. I en disease ki rar, me i annan isi Sesel. E la, ler keksoz i koumsa, ou bezwen pran latizann depi byen boner, depi laz 20, 30 an deza. I rar, mon dir i rar, petet en personn lo 100 ou petet ankor mwens. Laplipar ditan, i sa ki, again, sa ki nou apel polyfactorial. I annan ladyet, i enportan pour kolesterol, par egzanp, manz lagres satire. E mon rapel ki dan koko, oil koko, i annan kantite lagres satire. I pa an ideal oil. Koko, pran koko, lagres koko pour manze, pour kari, tousala. Ler ou pran en pti git, napa problenm. Me i pa en bon lide pour pran tro bokou, because it's not a good oil for the, i plen avek saturated fat, ki fer ou kolesterol monte. E la, de nouvo, kolesterol, bezwen vwar ki i annan relasyon avek kantite fakter, de nouvo ladyet, e sirtou saturated fat, sa vedir gra dan lavyann, sa ki mon dir koko oil, e de trwa lezot. Kari koko, en. Kari koko. Wi, wi. Me ankor enn fwa, le kari koko, ou met zis en pti git, so i pa en gro, sa dile koko la. Wi, me ou bezwen gete konbyen ou pe pran. Apre, si ou pran sa kari koko toulezour ou pa, ankor enn fwa, si ou pran en zour en kari koko, i pa en gro zafer. Si ou pran li de fwa par zour pandan tou lavi, e ou met en kantite koko oil ladan, sa i en problenm. So, dan lanitrisyon, napa keksoz ki very, always bad and always good. Parey bwason dou, i pa byen, me ou kapab pran en fwa. Ler ou pa pran li toulezour. The point is pour balanse, pour fer keksoz byen lo letan. Me ankor enn fwa, kolesterol, nutrition, apre osi, lapeze an tro osi en fakter enportan. Me dan tou le ka, sa latizann i mars tre, tre byen. Statin i mars tre, tre byen. So it's a really very effective drug. Very effective. Yeah. De pti teks ankor, dokter i dir, bonzour, Carol. Mon le demann dokter lo cayenne pepper ek aspirin, si zot ede letan ou pou ganny bann premye douler lestoma, mon tande i marse. Cayenne pepper ek aspirin, letan ou ganny bann douler lestoma. Wi. Bon, cayenne pepper, definitivman, i keksoz ki tant pour irit lestoma. E i pa move, me selman i en pe, i kapab fer en pti pe gastrit ler ou pran tro bokou sa bann prodwi. I napa en, kapab dir, i napa en kalite partikilye, ni byen ni mal. Si dimoun i kontan, i pa fer okenn problenm, pran. Si ou vwar ki ou annan en pe gastrit, ou pa pran. So, pour lasante leker, mon pa pou dir i ni byen ni mal, i just neutral. Fer sa ki ou anvi avek sa. Maintenant, pour aspirin, aspirin, definitivman, i en prodwi ki fer disan pli likid, ki nou pe dir, dilye li, dilution, in some way, dilute. Me ki zeneralman nou donn sirtou pour dimoun ki'n fini ganny en latak leker. Nou pa pe donn li tro bokou. Ti annan bokou diskisyon lo la, depi 10, 15 lannen, si nou devret donn li pour en pe tou dimoun. E la, nou annan en pe bann lotorite medikal in retourn en pe an aryer pour dir, pour sa ki ganny latak leker, definitivman. Me pour sa ki pa'n gannyen, some, avek en tre, tre o risk, petet. Petet. Me an zeneral, pa tro, tro neseser. Akoz osi i annan en pe side effect, en. Aspirin i tant pour irit lestoma, i kapab osi fer lestoma senye, bleeding, so i napa selman lavantaz, i annan osi en pe lenkonvenyan. So la, ou bezwen en pti pe careful avek aspirin. Voilà. Avan ou ganny latak leker, mon repete byen, ler ou'n fini ganny la, devret definitivman pran sa latizann toulezour. Toulezour, Suzy, mersi ki ou'n text, dokter in reponn ou text. Si mon pran ankor en dokter, i dir, bonzour Sesel, bonzour. I dir li, i en pasyan kronik, tansyon o. Mon palpitasyon i souvan, parler mon bezwen touse pour ganny ler pour espir byen. Dir mwan si i normal. La osi en pe difisil pour dir, fodre vwar sa, me premyerman, i pa pe, mon pa krwar i an relasyon direk avek leker. Mon pou vwar plis keksoz koumsa, konman en problenm gastrit, ankor enn fwa. Akoz gastrit i tre frekan pour tout sort de rezon, en. I keksoz, kondisyon ki, mon krwar tou dimoun in eksperimante en zour ou lot, avek sa ki ou manze, zisteman, soz ki en pe piman, lalkol, lezot keksoz ki tant pour fer en pti problenm lo lestoma, me selman mon plito vwar li pour en problenm gastrik plito ki kardiovaskiler. Me de nouvo, la, nou bezwen fer en egzamen en pti pe pli an detay pour zis fer sir ki napa en relasyon. E de nouvo, palpitasyon an zeneral, la osi, i keksoz ase frekan, pa devret neseserman enkyet akoz sa. La, ankor enn fwa, si i retournen, zis fer sir ki leker i regilye, petet fer en ECG, zis pour fer sir ki vreman leker i bat byen regilyerman. Tousala, dokter, maladi kardiovaskiler, i annan pour fer avek nou lifestyle. Wi. Aprezan. Bomaten mon fek dir, eski nou pe obzerv en ladyet balanse? Eski ou santi ou konfortab groser ki ou ete? Zisteman, nou tous sa bout la, otomatikman, tou sa ki nou'n koze, i al obezite. Wi. E i en gro problenm isi Sesel. Wi, absoliman. Wi, wi, en gro problenm, e i konmans byen boner, en, dan bann marmay, nou fer letid depi plizyer lane, nou vwar ki sa overweight in ogmant, in ogmante, la konmela preske 30% bann marmay, zot en pe lapeze an tro, e bann adilt, i plito 60%, avek sa ki nou apel obesity, ki anviron 30%, obesity is really too much. E vwala, se keksoz ki ogmant partou, en, Sesel i pa sel, tou pei in ogmante, i keksoz ki zeneral. Son rezon, i annan kantite rezon, me en rezon pli enportan, se ki tou manze i bon marse. Alor, dimoun i ava dir i ser, me selman, still i pa si ser, i pa sitan ser. Aste diri, aste delwil, tou sa, i pa sitan ser. Tou dimoun i kapab afford. Tou lazournen i annan manze dan fridge, tou dimoun i get televizyon, zot pe manze, zot bwar, et cetera. Manze i an abondans. Wi, i an abondans. E la, i pa tro ser. Bezwen imazinen 50 an pase, ler ou koz avek vye dimoun isi, zot dir, zot pa ti fasil pour manze. Ti annan dimoun ki pa manz toulezour byen. Ti annan zis koko, en pti pe dite dou, en pe diri, se tou, en. Now, everything is, i la. Everything is fairly cheap. E sirtou sa ki en problenm, se ki sa ki plito bon marse, se plito sa ki pa tro bon. Ki pa bon. Ki annan kantite lenerzi, delwil, disik, tou bann gonas ki ou aste, sa bann samousa, tou bann soz koumsa, ki annan kantite lenerzi ladan, e sa i bon marse. E sa ki pli meyer pour lasante, legim ek fri, i ser. E sa, evidaman, i en problenm akoz ou tant pour aste sa ki bon marse, e an plis, i annan son gou ki gou, disik, lagres, dimoun i kontan zeneralman sa sweet taste. E ki fer ki dimoun i tant pour pran tro bokou sa bann sibstans, sa bann manze. E se sa ki fer li difisil pour dimoun pour really do something different. Tou dimoun i konnen ki zot devret manze. Napa personn, mon krwar, dan Sesel ki pa konnen. Selman, in practice, premyerman, souvan napa bokou fri ek legim dan laboutik. Dezyenmman, i ser. Sa ki i ser. I ser, sa vedir ou pa kapab manz zis, rekomandasyon, se pour dir lamwatye ou lasyet i devret salad ou legim. Legim. E selman en kar i bezwen ou diri, e en kar i pour ou bouyon, lavyann, ou pwason, e something. Lamwatye i pour sipoze legim. Legim avek salad. Salad. Me larealite, Sesel e dan lezot pei, se ki lamwatye se diri. So it's much too much. Sa vedir, ler ou manz enn fwa, napa problenm. De nouvo, pour lanitrisyon, it's not, exception is no problem. Problenm, se keksoz ki ou fer toulezour. E ler ou manz tro bokou, sirtou diri, toulezour, ou vwar take away, Is full take away, ou gete ki mannyer in prepare. Zot konmans par ranpli ou take away avek diri. Diri. E apre zot met en pti git salad lo la. I devret lekontrer. Me akoz? Akoz diri i bon marse. I pli fasil pour vann en take away ki annan kantite diri, ou fer plis larzan avek. Apre, dimoun i kontan diri osi. So, ou bezwen fer sa pti zefor, manz mwens diri, manz mwens keksoz ki anmenn en kantite kalori, e esey kontrole sa. Nou bezwen dir osi, lapeze an tro, i vreman enportan, I vreman enportan, wi. Nou fek dir sa, i en fakter de risk pour dyabet. Dyabet preski pa egziste si napa lapeze an tro. Napa lapeze an tro. Dyabet type 2. Tansyon o, kolesterol. E dimoun ki kapab, ki tro gro, ki perd 10 kilo, kantite fwa zot pou kapab diminye zot latizann. Kapab kontrole. Kontrole. Tousel, zis akoz zot in fini perdi lapeze. Zot kapab menm diminye latizann ki zot pran. Akoz keksoz in retourn plizoumwen normal. So really, this is important, me se difisil. Nou bezwen realize, i pli fasil pour anpes lapeze monte ki pour perd lapeze. Selman, i annan dimoun ki kapab perd lapeze. E touzour nou pou ankouraz dimoun pour esey manz mwens, fer en pe plis laktivite fizik, me sirtou manz mwens. Sa is still the main cause of overweight. Se manz regilyerman en pe tro. Sa ve dir koup en pe ou manze, koup en pe lo diri ou keksoz koumsa. E fer legzersis. Toulezour e fer legzersis. De lot kote, dokter, i annan bann dimoun, bomaten mon'n dir ankor, i annan bann dimoun ki zot santi zot konfortab, groser ki zot ete, malgre zot manz sa kantite manze, e zot pa le fer legzersis. Wi, me, wi, lobezite, lapeze an tro i pa fasil, akoz sakenn i annan son preferans, sakenn osi son preferans, sa ki zot kontan, pa kontan, ou tro gro, tro meg, sakenn i annan son preferans. I pa keksoz ki ou kapab normalize. E sakenn i annan son lide pour li. Definitivman, lapeze an tro i pa tro swetab pour lasante. E i byen, si dimoun i anvi perd lapeze, i annan posibilite. Sa ve dir posibilite, se vreman, an zeneral, koup manze number one. Koupe. Akoz fer laktivite fizik i byen, me selman i pa fasil, akoz i pran letan, i fer so, an plis, i pa depans an kantite. Ler ou marse pandan 1 er tan, se lamenm soz ki en pti ver Coca-Cola. So, si ou le tir ou Coca-Cola ki ou'n fek bwar, fodre mars 1 er tan. It's a lot of time, you know, ou napa letan dan lavi modern, ou napa sa letan, ou annan fanmir, travay, lezot keksoz, ou napa letan. Apre, i so, tou sa. Se pour sa, vreman, lanfaz touzour, se pour manz mwens. E manz mwens dan take away, et cetera. Apre, parey ou'n dir dan lanons ki ou'n fer bomaten, i annan lentervansyon ki nou apel bariatric surgery, sa ve dir loperasyon lo lestoma, ki dimoun i kapab fer, ki tre efikas. Opsyon i la, en? Tre efikas. I pou diminye ou tansyon o, ou dyabet. Sa ve dir, ler ou fer sa loperasyon, dimoun i kapab perd 20, 30, 40 kilo. Si en dimoun, dizon, i pez 150 kilo, dan 6 mwan, i pou perd 50 kilo, plizoumwen, ou 40 kilo. Sa ve dir, benefit is huge. E benefis i pou al osi lo dyabet ki pou kapab disparet. Disparet. E tansyon o osi. Dan lamwatye ka, i pou disparet. Pa ni menm bezwen pran latizann apre, pour en bon pe pasyan. Sa ve dir, i keksoz tre enteresan ki parey ou fek dir boner la, ozordi, bezwen konsidere. Bezwen konsidere. Akoz loperasyon i pa konplike. Selman, is a major thing. Akoz ou koumsa, e 6 mwan apre, ou koumsa. Wi, akoz ou bezwen prepare sa. Imazin. Prepar ou lespri. Dan lespri. Pour sa sanzman. Egzakteman. Tou keksoz pou sanze. Ou zabi pou sanze, dimoun pou vwar ou en lot fason. Akoz ou ti koumsa, ou koumsa. So there's a lot of things to think about it. Me selman, i tre efikas. E is really a mainstream treatment aktyelman dan bokou pei. Mon krwar, pa mon krwar, mon sir, in fer Sesel osi. In deza fer. Apre, i annan sa ki nou apel gastric bypass. Egzakteman. I annan diferan kalite loperasyon, me tou zot pa tre konplike. E i pran petet 2, 3 er tan, ou par ler en pe mwens. So it's not a major surgery, me still surgery, you know, still kanmenm touzour en pti pe son pti risk. Sirtou ler dimoun i tre gro, surgery i en pti pe pli konplike. Me keksoz definitivman ki dimoun kapab konsidere. Zot seriously consider to lose weight. E zot pou ganny en kantite lo pwennvi lasante. Annou pran en pe text, dokter. I dir, bonzour Carole ek dokter. Ler ou leker i sote tanzantan, ki arive la? Sa fer leker i sote tanzantan, i demande ki arive. Wi, la de nouvo, i retourn lo sa ki nou'n dir taler, ki leker par ler i annan en batman an tro. Parey mon dir sa zafer, en silenn dan masin, i pa vin bon moman, e ou santi en pti keksoz konm dan loto, ou santi i pa mars byen. Laplipar ditan, i pa grav, i keksoz ki nou pa fer nanryen avek, akoz i arive. Nou apel sa extrasystole. Ankor enn fwa, la osi, ou kapab vwar zis avek lepou oubyen stetoskop, sa asire ki i pa tro frekan, sa bann problenm, kapab fer en ECG, me mon dir 95% ditan, ou pa pou fer nanryen lo sa keksoz, wi. I annan en dimoun ki pli boner in text nou, dokter, i re-text nou ankor. Wi. I dir wi, i apresye larepons ki ou'n donn li. La i annan en lot konsern, i dir akoz son bann nerv toulezour i tranble, enn ler i donn mwan lipye dan vant, dan lebra e dan figir, eski tansyon sa, ouswa mon bezwen al pli lwen? Son bann nerv konmsi, lafason ki i tranble, i donn li bann, nou kapab dir, fer li enkonfortab partou, sirtou dan son lipye, dan son vant, lebra, dan figir, i pe demande eski sa i tansyon, oubyen si i bezwen al pli lwen. Definitivman pa tansyon. Tansyon pa pou fer sa. Sa se sir. Now, what it is, sa mon pa konnen. Mon krwar si keksoz, si i disturb, si i worried about this, mon krwar i byen pou vwar en dokter. Mon pa imazinen deswit ki son lakoz. E mon pa krwar i annan lakoz, the major thing behind it. Me selman la, definitivman, ou bezwen vwar sa pasyan, ekoute sa ki i annan pou dir egzakteman, egzamin li normalman. Pou vwar. Pou vwar, mon krwar, 90% sans ki napa bokou keksoz la deryer, me selman, you never know, so, mon krwar en egzamen medikal i neseser la kanmenm. Pou retir ou dout, plito ou desann al klinik pou vwar, sa retir ou dout pou sa bann problenm ki ou pe fer fas avek. E dokter, en lot text nou dir, bonzour dokter, mwan mon pe pran aspirin 75 miligram toulezour pandan en bon pe lannen. Mon tansyon ti o, me konmela i byen kontrole. Akoz mon annan lavenn varis, alor mon bezwen kontinyen pran toulezour. Kantmenm mon annan gastrik, i safe sa? Demande si sa i safe. Wi, kapab diskite la, akoz si pa'n fer latak leker, si napa tro risk, kapab diskite si i annan largiman pou pran sa laspirin akoz son problenm ki fek dir. Apre, i annan osi largiman, si i annan gastrit, pou pa pran sa aspirin. I annan osi lezot latizann pou dilye, dilution of the blood. E pa neseserman ki i bezwen pran sa latizann. Sa, you have to balance. I annan largiman pour, i annan largiman kont. E la, petet, i merite petet annan en bon diskisyon avek son physician pou gete si son overall lavantaz, lenkonvenyan, plito pour ou plito kont. Mon krwar i annan, ou kapab argue on both sides, me selman fodre vwar son listwar pli an detay, en. Son listwar pli profon, en. En dernyen, i dir, bonzour, ok, mon pe pran aspirin par mon dokter, mon pa'n zanmen ganny stroke. Eski mon arete? Pou dir menm zafer ki pou msye, lapersonn presedan, you need to have a balanced discussion on this, akoz again, i annan lavantaz, i annan lenkonvenyan. Me mon krwar ti annan en pti letan kot aspirin i ti ganny donnen en pe tro bokou, mon krwar, dan Sesel. Because it is working, it is a good drug, me selman ler ou pa'n ganny latak leker, pa'n ganny stroke, ou bezwen gete son risk, si tre, tre o, me si pa tre, tre o, an zeneral, akoz aspirin, i annan son side effect. Ou pa kapab dir napa. E sirtou son side effect, i lo gastrit, zisteman, pou fer en pti pe lestoma ou lentesten senye, ou ganny, perd en pti pe disan. So, it has pros and cons. Sa i vedir, sa osi, ou pa kapab dir sa dan 10 segonn, bezwen vreman, mon krwar souvandfwa i byen ou al kot zis en physician one time, fer en bon diskisyon, 20 minit, 30 minit, son pro e son against. Pros and cons. E deside si ou pou pran. De tout fason, ki pran, ki pa pran, it will not make a huge difference. Hein, it's not a life-threatening condition si ou pran li ou si ou pa pran li. Hein, so you are not playing that much. Me selman, ler ou pran aspirin, si ou pran li pandan 10 lannen, ou bezwen kanmenm imazinen, it has some implication. I annan son lavantaz, i annan son lenkonvenyan. E la, petet ou bezwen balanse sa avek en bon diskisyon avek en physician. Finalman, avan nou terminen, dokter, nou pou koz lo progranm reabilitasyon prezan, son recovery stage, lo tousala. Yes. Recovery pour latak leker ou stroke, oubyen on peut dir, wi. Parey nou'n dir o debi sa progranm, ler ou'n fini ganny en latak leker ou en stroke, dan latak leker ou'n perdi en pti bout ou misk. Dan latet ou'n perdi en pti pe ou white matter, ou'n perdi en pti pe selil laservel. Sa ve dir ou'n fini perdi keksoz. Sa, i pa pou retournen. Se pour sa, ankor enn fwa, i enportan pour try to prevent it, pour pran latizann an prevansyon. Akoz ler i arive, there is a irremediable loss. Plizoumwen gran, pti, pa grav, tre gran, kapab mor. Sa ve dir, i annan tou sa range ladan. Maintenant, rehabilitation, wi, enportan. Donk, sa ve dir, ler ou'n fini ganny latak leker, sa ki'n fini fer, in fini fer, selman ou kapab fer sir ki ou pa pou ganny en lot, akoz si ou'n ganny enn, ou kapab ganny en segon. Bann mezir prevansyon la. Voilà, egzakteman. Ou pou retourn lo la, me sa vwayaz, ou bezwen fer en prevention ki very serious, akoz ler ou'n ganny en latak leker ou en stroke, sans pour ganny en dezyenm i quite high. E la, sa, ou pa kapab, ou bezwen serye lo la. E parey nou pe koz lo aspirin, sa letan ou absoliman bezwen pran aspirin. Konman en legzanp, si kolesterol i tro o, fer sir ki vreman ba. Ou pa kapab dir, "Oh, it's average, it's okay." Non, i pa kapab average, i bezwen really low. Si tansyon ti o, ou pa kapab osi dir, "It's more or less okay." More or less is not enough. I bezwen vreman retourn, vreman, nou bezwen vreman serye lo la. E si ou serye lo tou sa keksoz, apre, manz, ladyet balanse, laktivite fizik, laktivite fizik ou kapab rekipere, of course, bwar delo, tou sa bann soz. La ou bezwen serye lo la. Me si tou keksoz ou fer li byen, the chance to get another one, the risk to get another one, i ba. I retourn parey dimoun normal. Me la ou bezwen serye vreman lo la. Ler ou'n fini gannyen, akoz si premye fwa pa ti tro grav, dezyenm fwa i kapab grav. Pli grav. So, there are really bann maladi ki kapab grav. Sa ve dir fer tou keksoz ki ou kapab pour fer sir ki ou pa pou ganny en dezyenm fwa sa bann maladi, ler ou'n fini ganny en premye fwa. Sesel, pran swen avek ou lekor, maladi kardyovaskiler, parey dokter in dir, i serye sa, sirtou letan ou konmans ganny premye latak, ou risk pour ganny dezyenm i pli grav ki ou pa pe mazinen. Pran responsabilite ou lekor, pran letan avek ou lekor. Dokter Beauvais, mersi bokou. Mersi bokou osi. Pour fer letan la bomaten nou'n koze. Mersi, be wi, ti byen, byen enteresan. Mersi bokou. Bon, tre bonn kestyon. Wi, bokou dimoun osi, an menm tan poz zot kestyon. Mersi bokou, mon, in en plezir. Nou'n elarzi en pti pe lo la, lo sa size kardyovaskiler ki en pti pe, sirtou lobezite, ki en pti pe komen isi Sesel. Komen e difisil, e difisil pour zere. I annan son solisyon, nou konnen kwa, me i pa fasil. Ankor enn fwa, tou sa bann maladi pa fer senptom, i pa fer, pa santi nanryen ki fer keksoz difisil pour really act. Akoz ou dir, OK, pa tro grav, mon a get demen, so long, sit back, me vre, i ti ava byen en pe pli aktif pour prevansyon e tretman an zeneral. Absoliman. Mersi bokou. Mersi osi, en plezir. Mersi bokou. Ti en plezir, Dokter Beauvais, mersi. Thank you so much, Carol. Bonn zournen. Mersi bokou. Bon kouraz. Bonn zournen osi. Mon swete mon war ou avan ou ale. Wi, avek gran plezir. Mon souvan Sesel konmela. OK, mersi. Sesel, sa ti nou topik konversasyon. Nou pou